Alhamdulillah, bermula dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puja, puji dan syukur hanyalah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, pencipta seluruh alam. Salawat serta salam semoga Allah curahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan juga sesiapa sahaja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan nanti. Hadirin hadirat, dengan izin Allah dan kehendaknya, pada malam ini kita akan meneruskan membaca ayat-ayat Al-Quran yang di dalamnya ada penjelasan dari Allah tentang 76 dari karakter orang-orang Yahudi yang kerenanya mereka adalah orang-orang yang dimurkai dan dikutuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam ini kita akan membaca poin yang ke-17 ya. Okay. Surah 48 ya. Satu ayat saja. Sebagaimana biasa kita akan baca dahulu ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh akhadna mitsaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وذي القربى واليتامى وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون ثم توليتم إلا قليلا Terjemahan makna ayat. Wa idh, dan ingatlah, akhadna, ketika kami, yakni Allah, mengambil mitsaq, perjanjian, Bani Israel, dari Bani Israel, yaitu la ta'buduna illallah, janganlah kamu menyembah kecuali Allah. Wabil walidaini ihsana, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Wadhil qurba, dan juga berbuat baik kepada kaum kerabat. Wal yatama, kepada
anak-anak yatim, wal masakin, dan berbuat baik kepada orang-orang miskin. Wa qulu linnasi husna, dan ucapkanlah kepada manusia kata-kata yang baik. Wa aqimus salah, dan dirikanlah salat. Wa atuz zakah, dan tunaikanlah zakat. Thumma, kemudian, tawallaitum, kamu tidak memenuhi janji itu, illa, kecuali qalilah, sebahagian kecil di antara kamu, illa qalilan minkum, wa antum mu'ridun, dan kamu selalu berpaling. Jadi topik nomor 17 itu bangsa Yahudi adalah satu bangsa yang paling sedikit di kalangan mereka orang-orang yang baik. Maknanya majoritinya orang yang apa? Jahat. Itu orang-orang Yahudi. Baik. Kita bincangkan lebih dahulu tentang ayat ini. Seperti mana ada keterangannya lah di sini. Ayat ini mengingatkan bangsa Yahudi yang ada pada zaman Nabi SAW, yakni Yahudi Bani Quraidah, Bani An-Nadir, dan Bani Qainuqa'. 3 itu ya, tribes yang ada di Madinah pada masa itu, agar mereka mengingati kembali perintah-perintah Allah yang pernah Allah perintahkan kepada datuk nenek moyang mereka dahulu. Dan Allah menggunakan istilah kalimah mitsaq. Allah menggunakan kalimah mitsaq, literally maknanya perjanjian. Kalau disebut mitsaq sama dengan ahdun, janji. Ahdun, dalam surah Yasin yang anda sudah hafalkan ada ayat misalnya alam a'had, saya ulang balik lah, alam a'had ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Kerana sudah hafal, saya tak bagilah nombor ayatnya, apalagi terjemahannya. Kita anggap aja faham insyaAllah. Alam ahad, itu kalimah ahdun maknanya janji. Apa bezanya dengan mitsaq? Mitsaq, janji yang apa? Yang kuat, yang diikat dengan ikatan yang sangat kokoh lagi kuat. Itu mitsaq. Keduanya, dalam mitsaq dia ada hubung kait dengan religious obligation, dengan taklif ad-dini, at-taklif ad-dini, religious obligation. Dan setiap religious obligation itu mesti dan wajib dipatuhi, dilaksanakan. Itu kalimah mitsaq. Baik. Dan mitsaq ini ditujukan kepada para nabi dan sahabatnya dengan maksud agar secara sungguh-sungguh memperhatikan hal ehwal bangsa Yahudi yang perangainya telah begitu rosak. Jadi kalau datuk nenek moyang mereka dahulu tidak berpegang teguh pada mitsaq tersebut, tidak mematuhinya, meninggalkannya, maka Yahudi yang ada pada zaman Nabi pun perangainya 5 kali berapa? Sama saja perangai. Kata orang tua kita sebut anak apa, bapa borek anak rintik.
Itu sama perangai mereka. Nah, oleh itu Allah mengingatkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya supaya hati-hati, waspada dalam menghadapi karenah mereka. Dalam buku kita ini disebut ya, dengan memperhatikan sifat datuk nenek moyang mereka seperti itu, maka janganlah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat terlalu mengharapkan bangsa Yahudi untuk beriman kepada Islam. Itu di antara pengajarannya. Nabi SAW ini punya keinginan yang amat sangat kuat lagi besar supaya mereka orang Yahudi itu beriman kepada Allah, kepada Rasul dan risalahnya, dan kepada apa yang dibawa dan diajar oleh Nabi SAW. Disebut sifat itu hirsun, ha, ra dan sad. Ini kalimah hirsun, keinginan yang sangat kuat agar mereka orang Yahudi beriman. Tetapi Allah sedang memberitahukan melalui ayat-ayatnya, antaranya ayat ini Allah mendedahkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam tentang perangai dan fi'il orang Yahudi. Setelah diberitahukan oleh Allah kepada Rasul melalui firman-Nya ini, agar secara mentally Rasulullah bersedia menghadapi karena mereka yang mungkin akan berlaku in the future. Hingga bila ia berlaku, baginda SAW dan para sahabat tidak lagi apa? Tidak lagi terperanjat, karena sudah ada informasi dari Allah. Dan informasi dari Allah adalah hak dan benar, mesti menjadi realiti. Okay. Kalau tidak ada informasi dari Allah tentang karakter mereka, mungkin nanti akan terperanjat. Artinya akan kecewanya tu mungkin double ya. Nabi akan sangat kecewa kenapa dia tidak beriman. Nah, Allah sudah bagi tahu. Jadi bila itu berlaku, relaxlah ya, tidak terlalu jadi beban mental. Baik. Jadi orang Yahudi itulah perangainya dari dulu hingga sekarang, dan terima kasih kerana menyambut, dan selama-lamanya seperti itu. Baik, itu harus dipahami. Baik, kemudian mitsaq ini pun sebenarnya juga Allah telah mengambil dari kita, sama ada langsung atau tidak langsung. Nah, bagi kita, ketika kita seorang mukmin ya mengucap syahadatain, sebenarnya itu mitsaq. Kita sudah mengambil mitsaq, perjanjian dengan Allah. Walaupun sebenarnya sebelum itu, sebelum mengucap syahadatain, kita sudah ada mitsaq dengan Allah semasa kita in the womb. Dalam surah ke-7 ayat 172. Okay. Itu dalam surah Al-A'raf ayat 172. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadha rabbuka min bani Adam dzurriyyatahum min zuhurihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Apa jawaban mereka? Qalu bala syahidna. Hinggalah hujung ayat. Inilah mitsaq yang pertama. Tiap-tiap manusia pernah mengambil mitsaq, dan diambil mitsaq oleh Allah dari setiap Bani Adam ketika kita in the womb. Itu ayat. Lalu apabila kita sudah lahir ke dunia, kita pernah mengucap syahadatain.
Walaupun saya sendiri tidak sedar, tidak tahu bila saya mula mengucap syahadatain. Ada di antara kita yang sedar tak? Mungkin anda punya recording, direkod barangkali. Kita tidak sedar. Nahmadallah kerana kita dilahirkan, hidup membesar dalam keluarga Muslim. Jadi syahadatain itu tidaklah menjadi satu ritual untuk pengucapannya seperti saudara-saudara kita yang dahulunya musyrik, ya. So syahadatain adalah mitsaq. Kita telah mengambil janji ketika mengucap syahadatain. Mari pada ayat ini, apa dia mitsaqnya itu? Di sini ada 8 poin, 8 perkara. Yang pertama, jangan menyembah kecuali Allah. Yang kedua apa? Berbuat baik kepada ibu bapa. Yang ketiga, berbuat baik kepada kaum kerabat. Yang keempat, berbuat baik kepada anak yatim. Yang kelima, kepada orang miskin. Yang keenam, mengucapkan perkataan yang baik. Yang ketujuh, mendirikan salat. Dan yang ke-8, menunaikan zakat. 8 perkara mitsaq. Dari 8 perkara ini, mari kita tengok, ke-8 perkara ini kalau kita bahagikan, dia terbagi kepada 3 poin di sini. 3 sebagai asas. Yang pertama ialah tentang peraturan agama, an-nizam ad-dini, an-nizam ad-dini, undang-undang dan peraturan agama. Kemudian yang kedua ada hubung kait dengan akhlak. Ketiga ada hubung kait dengan tanggungjawab kepada masyarakat. Kalau kita perhatikan, yang pertama sekali, la ta'buduna illallah, ini an-nizam ad-dini, akidah di situ. Kemudian kalau kita perhatikan, perintah dari Allah untuk berbuat baik kepada kedua ibu bapa, zawil qurba, kaum kerabat, anak yatim, dan orang-orang miskin. Ini ada hubung kait dengan social responsibility, ada tanggungjawab kepada ijtima'i, maksudnya al-mas'uliyah al-ijtimaiyah, tanggungjawab kepada masyarakat. Dan yang ketiganya ada hubung kait dengan akhlak, iaitu dari ayat apa? Sama ada tadi, boleh dimasukkan yang tadi wabil walidaini ihsana hingga waqulu linnasi husna, dan ucapkanlah, berkatalah dengan perkataan yang baik. Itu ada hubung kait dengan akhlak. Kemudian berikutnya ada hubung kait dengan ibadah. Apa ibadah di sini yang disebut? Mendirikan salat dan mengeluarkan zakat. Okey. Baik. Mari kita perincikan satu persatu. Ke-8 poin yang menjadi mitsaq ini, sekali lagi, ia juga untuk kita lah, bukan hanya untuk Bani Israel. Yang pertama, dalam buku kita muka surat 49, Allah memerintahkan kepada bangsa Yahudi dan tentu untuk kita, yaitu la ta'buduna illallah. Perintah untuk apa? Menyembah dan beribadah kepada Allah, bahawa tidak ada Tuhan yang berhak dan wajib disembah, ditaati dan diibadati melainkan Allah semata-mata yang tiada sekutu baginya. Jadi orang Yahudi pun diperintah dengan perintah itu, dan Allah melarang mereka dari menyekutukan Allah dengan sesuatu. Okay. Kalau kita perhatikan surah An-Nisa ayat 36,
An-Nisa 36. Sudah baca ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Itu perintah yang pertama kepada kita, supaya mentauhidkan Allah dalam peribadatan dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun, sama ada ia berupa malaikat, manusia, berhala atau apa saja. Seluruh ubudiyah, peribadatan itu lillahi wahdahu la syarikalah, hanya bagi Allah semata-mata yang tiada sekutu baginya. Itu yang pertama. Baik, perintah itu juga sebenarnya merupakan misi para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Mari kita perhatikan bahawa tiap-tiap Rasul yang Allah utus membawa misi tersebut, mengajak dan menyeru umatnya kepada tauhidillah. Dalam Al-Quran, misalnya dalam surah Al-Anbiya surah 21 ayat 25. Tengok surah 21 ayat 25. Dan baca. Sudah jumpa? Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Terjemahan makna ayat lebih kurang, dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu, wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, melainkan kami wahyukan kepada tiap-tiap rasul. Apa wahyunya? Bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan aku. Maka oleh itu fa'budun, sembahlah oleh kamu akan aku sahaja. Okay. Ayat kedua yang menjelaskan bahawa ini adalah misi para Rasul, sila buka surah 16, surah An-Nahl ayat 36. Surah 16 ayat 36. Aywa, bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ba'athna fi kulli ummatir rasula ani'budullaha wajtanibut taghut. Itu antara ayat, bahawa sungguh kami telah mengutus pada tiap-tiap umat seorang rasul, dan tiap-tiap rasul itu menyeru umatnya dengan seruan apa? U'budullaha wajtanibut taghut. Itu misinya. Ibadatilah oleh kamu Allah dan jauhilah taghut. Ini misi para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Baik. Seseorang itu tidak mungkin ia akan menyembah Allah melainkan apabila dia beriman kepada tiga perkara. Orang tidak akan menyembah kecuali memenuhi tiga syarat. Apa syarat yang pertama?
al-imanu billah, beriman kepada Allah. Di antara rukun iman yang 6, yang pertama ialah al-imanu billah, beriman kepada Allah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah. Iman dahulu kepada Allah dengan imanan sadiqa, imanan jazima, iman yang benar, iman yang solid, iman yang tidak ada doubtful. Dan di dalam imannya kepada Allah dan Rasul, dalam surah Al-Hujurat 49 ayat yang ke-15, surah 49 ayat 15. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minun, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah orang-orang yang pertama apa? Alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Itu ayatnya. Inilah hujung ayat. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu ialah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian imannya macam mana? Lam yartabu, yang tidak ada keraguan. Jadi kita, saya dan anda, kita semuanya mesti selalu melakukan muhasabah tentang iman kita. Apakah saya memiliki iman yang benar? Apakah iman saya sudah mantap, sudah kokoh? Nah, itu masing-masing kita harus bertanya. Tentu ada pelajaran akidah yang diterangkan lebih lanjut. Kedua, setelah beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala, diperintahkan to worship Him, untuk menyembah Allah. Maka untuk menyembah Allah subhanahu wa ta'ala, mesti menyembahnya mengikut syariatnya yang telah diturunkan. Bagi orang Yahudi, beriman kepada Allah lalu menyembah Allah, syariat mereka ada pada kitab apa? Kitab Taurat, kan? Kalau mereka hendak menyembah Allah, mesti mengikut syariat Allah yang ada di dalam kitab Taurat. Bagi kita sekarang macam mana? Kita mesti mengikut Al-Quran. Maknanya we have to believe in Al-Quran Al-Karim. Beriman dulu kepada Al-Quran dengan imanan sadiqah, iman yang benar. Ada perintah dari Allah kepada kita dalam surah yang ke berapa? 64 ya. Kalau salah terujuk ayatnya, Allah berfirman di situ, ayat yang ke berapa? 8 ya. Kita rujuk dahulu ayatnya. Qauluhu ta'ala, ayat yang ke-8. Wan nuril ladzi anzalna. What does mean? Apa maksud wan nuril ladzi anzalna? Cahaya yang kami turunkan itu maksudnya apa? Al-Quran. Dan berimanlah kamu kepada Allah, kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, dan ketiga kepada cahaya yang kami turunkan. Maksudnya beriman kepada Al-Quran dengan iman yang, sekali lagi, iman yang benar. So, oleh itu, apabila kita ni hendak menyembah Allah, maka jangan menyembah Allah kecuali dengan syariatnya. Sembahlah Allah dengan syariatnya yang telah diturunkan dalam Al-Quran. Dan syariat Allah sudah has been perfected by Allah, dah sempurna dah. Jadi kedua, tidak mungkin seseorang akan menyembah Allah setelah beriman kecuali dia beriman pada kitabnya. Bagi kita sekarang pada Al-Quran, iman yang sekali lagi yang benar. Lagi ya, kita mesti menilai
Sejauh mana saya mengimani Al-Quran? Apa maksud iman kepada Al-Quran? Itu pertanyaan-pertanyaan seperti itu mesti kita selalu tanya dalam rangka melakukan muhasabah. Yang ketiga, menyembah Allah itu mesti mengikut cara yang telah dicontohkan oleh siapa? Oleh Rasul. Bagi orang Yahudi, kalau mereka hendak menyembah melalui syariat Allah dalam Taurat dengan mengikut cara ibadah yang diajar, ditunjukkan, dipraktikkan oleh Nabi Musa AS. Bagi kita mengikuti contoh perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Jadi tidak ada yang wajib disembah melainkan Allah. Tidak disembah Allah kecuali dengan syariatnya. Dan syariat Allah itu telah dijelaskan dan dipraktikkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka itu salah satu di antara syarat, dua syarat beribadah kepada Allah ialah ittiba'un Nabi. Ba'dal iman, setelah iman kepada Allah ialah ikhlasul ubudiyah lillahi wahdahu la syarikalah. Niat yang pertama, rukun yang pertama ialah ikhlas. Setelah iman lah. Okey, of course iman nombor satu lah ya. Dalam pelaksanaan ibadah kena kita sudah mukmin, agar ibadah itu diterima oleh Allah, yang pertama mesti ikhlas dalam beribadah. Lillahi wahdahu la syarikalah. Itu namanya ikhlas. Hanya semata-mata bagi Allah dan tidak ada sekutu baginya. Coba anda perhatikan surah 39 ayat 2 dan 3. Surah Az-Zumar, surah 39 namanya surah Az-Zumar. Ayat yang kedua sambung dengan ayat ketiga. Kemudian itulah dia ayatnya. Fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Ayat ketiga apa? Ala lillahid dinul khalis. Itu namanya, yang namanya ibadah, seluruh bentuk ibadah lillahi wahdah. Itu al-ubudiyah lillahi wahdah. Baik. Kemudian yang kedua, syarat beribadah ialah apa? Mutaba'atun Nabi. Mutaba'ah, mengikuti, meneladani, mencontohi, praktikkan ibadah yang dicontohkan, dipraktikkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya ada pada dua ayat saya akan bagi. Anda catat sajalah. Yang pertama, surah 67 Al-Mulk ayat yang kedua. Nanti rujuk tafsir Ibn Kathir ya, dalam tafsirkan ayat ini. Surah 67 ayat kedua. Yang kedua, ayat yang kedua, surah 18 ayat 110 Al-Kahf ayat 110. Qala ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Yang kedua, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Okey, jadi sekali lagi saya ingin ringkaskan, seseorang itu tidak akan menyembah Allah unless setelah dia memenuhi tiga poin ini. Yang pertama, beriman kepada Allah. Kedua, beriman kepada Al-Quran bagi kita sekarang. Dan kemudian dalam menyembah Allah mesti mengikut, meneladani baginda sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas saja tapi tidak meneladani ibadah Rasul will not be accepted by Allah. Walaupun niatnya ikhlas, tapi aplikasi ibadah itu tidak selari dengan contoh yang dicontohkan Rasul, tidak akan diterima. Atau ibadahnya menepati ibadah Rasul, ikut sunnah nabawiyah, tetapi tidak ikhlas, riya, show off to be seen of men, tidak akan diterima. Yang akan diterima ialah terlepas daripada riya,
dan terlepas dari bid'ah. Nanti rujuk tafsir Al-Quranul Azim oleh Ibn Kathir ketika beliau mentafsirkan surah 67 ayat yang kedua. Okey. Jadi itu yang pertama, bahawa mitsaq yang pertama ialah ibadatullah wahdahu la syarikalah. Dan banyak ayat seperti ini. Anda juga boleh merujuk pada surah yang ke-17 ayat 23. Kemudian surah Luqman. Surah Luqman surah yang keberapa tu? 31 kan? Betul tak? Surah Luqman surah yang ke-31 pada ayat yang ke 13. Jadi itu perintah dari Allah kepada seluruh para rasul, dan itulah risalah para rasul alaihi wassalatu wassalam. Balik pada buku kita ni, muka surah 49. Mitsaq yang kedua apa dia? Wabil walidaini ihsana. Berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Jadi ibadah itu merupakan hak Allah, ya. Hak Allah yang paling utama, dan hak yang paling tinggi, paling utama ialah, dan yang paling besar iaitu haqqullah, iaitu tadi ibadatullah wahdahu la syarikalah. Dan yang kedua ialah wabil walidaini ihsana. Jadi mula ayat ini wabil walidaini ihsana, kita diperintah untuk melaksanakan hak kepada manusia, dan hak manusia yang patut kita buat di kalangan manusia. Ranking yang pertama siapa? Kedua ibu bapa. Wabil walidaini ihsana. Jadi yang kedua, mereka ini kedudukannya ba'dallah, setelah hak Allah ialah hak ibu bapa. Kenapa? Kerana ibu bapa menjadi sebab yang kedua setelah Allah menciptakan kita dan Allah mengeluarkan kita daripada perut ibu kita. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, surah 16 ayat yang ke-78. Maka orang yang menjaga, memelihara, membesarkan, menyayangi, mendidik kita siapa? Ibu bapa. Kedua ibu bapa itu. Jadi mereka lah, subhanallah, yang membesarkan, mentarbiah kita. Dari kedua ibu bapa. Oleh itu dalam surah Luqman tadi ayat yang ke-14, ya, surah 31-14, Allah ada berfirman di situ. Okey, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi 'amaini anishkurli. Itu yang pertama. Kedua apa? Waliwalidaik. Jadi hak Allah dahulu, anishkurli, kerana Allah itu khaliq, pencipta. Allah itu raziq, dan sifat-sifat Allah yang lainnya. Dan keduanya waliwalidaik, bersyukurlah kepada kedua ibu bapa kamu, kerana mereka yang menjadi sebab kamu tumbuh membesar. Alhamdulillah, Allah menganugerahkan kepada kita ibu bapa yang bertanggungjawab dan telah membesarkan kita, menyayangi kita. Ingat, jasa kedua ibu bapa kita, subhanallah, tidak akan dapat kita balas. Subhanallahil karim. Bagaimana cara ihsan kepada ibu bapa? Bagaimana cara berbuat kepada ibu bapa, ya? Di antara cara berbuat kepada ibu bapa ialah dalam surah Luqman tadi, ya, Allah ada berfirman, wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Berikutnya apa? Wa sahibhuma, ayat 15, ya, fid dunya ma'rufa. Jadi antara ihsan kepada kedua ibu bapa ialah kita mempergauli kedua ibu bapa kita dengan pergaulan yang baik, yang ma'ruf, yang penuh adab, tata susila kepada ibu bapa.
Keduanya, kita masih sentiasa tawadhu' kepada kedua ibu bapa kita. Dan yang ketiganya, hendaknya kita sentiasa mentaati perintah ibu dan ayah kita, kecuali melainkan dalam maksiat dan syirik. Tadi pada ayat itu surah Luqman tadi, jika salah seorang atau kedua orang ibu bapa kamu, wa in jahadaka ala an tusyrika bi syai'a, yang mereka mempengaruhi, mengajak kamu untuk menyeduakan aku dengan sesuatu, maka fala tuti'huma, jangan kamu taati keduanya. Itu Nabi SAW menyebut dalam sebuah hadis, mafhumnya tiada ketaatan kepada seseorang dalam perkara maksiat kepada Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Di zaman pemerintahan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, seorang anak gadis yang dipengaruhi oleh ibunya di tengah malam untuk mencampur susu dengan air yang akan mereka jual di pasar pagi, tujuannya supaya dapat untung. Lalu kata anaknya, "Mak, bukankah sudah ada peraturan pemerintah kita di bawah kepimpinan Umar bin Khattab, kita tidak boleh menipu ma dalam berniaga?" Alah kau ni, sekarang pukul berapa? Pukul 3 pagi, Umar tidur. Dia tak tahu. Begitu. Lalu kata anak gadis, "Iyalah mak, kalau Sayyidina Umar dia tidur, bagaimana dengan Allah? Apa dia tidur mak?" Subhanallah. Jadi anak gadis ini dia disobey emaknya dalam perkara apa? Maksiat. Ini anak yang salihah. Emaknya mempengaruhi untuk menipu pelanggan. Susu seliter, air mungkin 5 liter. Dijual pagi, orang nampak putih aja. Karena sebetulnya mungkin sudah dicampur. Maka itu disebut ghish, ghin dan shin. Baginda menyatakan, "Man ghasya falaysa minna." Siapa yang menipu dalam berniaga, dia bukan golongan kita. Dalam riwayat yang lain, "Man ghasyana falaysa minna." Siapa yang menipu kita, dia bukan umat kita, bukan golongan kita. Al-ghish. Ini amaran keras dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis itu, pada satu pagi, satu hari, baginda sallallahu alaihi wasallam pergi ke pasar Madinah. Lalu ringkasnya menemui orang menjual kurma. Nampak oleh baginda ada kurma yang basah campur dengan kurma yang kering. Ditanya, "Kenapa kurma ini basah?" Kata si penjual, "Malam tadi turun hujan ya Rasulullah." Lalu apa kata Rasulullah? "Kamu asingkan yang basah dari yang kering, jangan dicampur." Lalu keluar hadis tadi, siapa yang menipu kita, maka dia bukan golongan kita. Tengok, sebenarnya tak turun hujan pun, jarang-jarang hujan turun di Madinah kan. Tapi dia sengaja dia siram, basahkan. Tujuannya untuk apa? Supaya lebih berat. Itulah ghish. Harus diasingkan. Di zaman kita hari ini berlaku terghishun. Hampir nyaris pada setiap yakni perniagaan ada ghish, nyaris. Kadang-kadang kalau nak jual rambutan pun, rambutan ditumpuk kan, yang di atas ni cantik-cantik. Berapa kilo bang? Sekilo berapa mat? 3 kilo 10 ringgit bang. Okey, bagi 10 ringgit. Dia cedok dari bawah, bukan dari atas. Yang di bawah tu ada apa? Yang busuk pun ada tak? Ada yang busuk. Itu ghish, dia sengaja, harusnya dibuang. Atau durian yang ditumpuk ni, melonggok ni, dia tebuk sebiji aja, kan? Yang musang dari gua musang ke ataupun dari mana tu? Oh, itu yang mahal. Kuning. Kata tidur kucing lah, apa-apa kucing tidur. Apa lagi? Udang apa? Musang lari, musang king. Okey. Bila diganti dulu pasal namanya bukan king pun. Tapi bila ada king jadi naik harganya. Sebiji aja ditebuk. Tapi dia kena dia apa?
Dia susun begitu. Berapa RM10? Kita pun tengok banyaklah RM10 ni, bungkus lah. Padahal yang sebelah tu, yang ditepuk tu yang baik, yang sebelahnya buruk. Dan di bawah mungkin yang sudah dimakan ulat dan sebagainya. Itu disebut apa? Ghish. Astaghfirullahaladzim. Demikian juga dalam bangunan, ya, tidak ikut spesifikasi. Ada orang yang makan simen, makan pasir, makan besi. Itu ghish. Kalau tak macam ini bang, tak makan bang. Saya pernah menasihati orang, kita kan orang Melayu makan nasi, yang you makan besi ni apa? Apa you ni Iron Man? Dia pun senyum. Lalu saya bagi tahu, saudara, ini ghish. Hasilnya haram. Saudara akan makan, bagi pada isteri dan anak-anak. Jadi sebagai haram, tetap akan haram. Jangan buat macam itu. Walaupun anda mendapat keuntungan, nanti Allah tidak akan berkati rezeki itu. Na'udzubillah min dzalik. Itu ghish, banyak macam-macam. Baik. Berikutnya, antara cara kita berlaku ihsan kepada ibu bapa, dalam surah 17, hendaknya kita berdoa kepada Allah. Apa doanya? Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Tadi ada di dalam surah 17 itu ayatnya, ya. Ayat yang ke-20 berapa tu? 17, 20 berapa? Nah, di situ Allah berfirman, ya, dalam salah satu ayatnya, Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, ayat yang ke-24, ujung ayat. Berdoalah kepada Allah, ya. Kemudian di antara juga cara kita berbuat baik kepada ibu bapa ialah menghubungi kawan-kawannya. Sekalipun ibu dan ayah kita sudah meninggal. Ada satu hadis Rasulullah SAW, mafhumnya, ada seseorang bertanya kepada Rasulullah, semasa kedua ibu bapa saya masih hidup, selalu saya abirruhuma, selalu saya berbakti kepada keduanya. Mereka sekarang sudah meninggal dunia. Apa masih ada lagi kebaktian yang boleh saya gunakan dan memberi manfaat kepada kedua ibu bapa saya setelah mereka meninggal dunia? Rasulullah kata, ya ada. Bagaimana caranya Rasulullah? Kamu hubungi, teruskan hubungan silaturahim dengan kawan-kawan ibu dan ayah kamu. Itu pahalanya sampai kepada kedua ibu bapa yang sudah meninggal dunia. Baik, so alangkah baiknya kita kalau ke mana-mana ni bawa anak kita, kenalkan ini kawan ayah, supaya nanti bila kita tidak ada, mereka akan meneruskan hubungan silaturahim. Itu antaranya, ya. Kemudian kita balik lagi tentang konsep walidah ini. Ada satu saya ingin sebutkan. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bertanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, amalan apakah yang paling afdal dalam Islam? Amalan apakah yang paling dicintai, disukai Allah Subhanahu wa taala? Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang pertama ialah menunaikan salat pada waktunya. Ada lagi ke ya Rasulullah? Birrul walidain. Itu yang kedua ialah berbakti kepada ibu bapa. Okey, berlaku ihsan kepada ibu bapa. Yang pertama salat, sebab itu hak Allah. Keduanya birrul walidain. Ada lagi ke ya Rasulullah? Ada. Yang ketiga itu berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam kitab sahih, ya. Taib. Selanjutnya perintah Allah yang ketiga apa dia? Dalam muka surat 50 dalam buku kita ni, iaitu berbuat baik kepada kaum kerabat. Al-ihsan kepada kaum kerabat. Bagaimana caranya? Kita mesti menjaga hubungan silaturahim. Kaum kerabat sama ada daripada sebelah ibu bapa kita, daripada sebelah ibu ataupun daripada ayah, ataupun mungkin dari nenek kita. Itu kaum kerabat. Terhubungi mereka. Sama ada hubungi di sini secara physically kita menziarahi mereka, ataupun dengan alat-alat teknologi yang ada sekarang. Sama ada dengan telefon, dengan handphonenya, dengan apa lagi? Muka bukunya, okay. Dengan apa lagi?
Skype ke, hubungi silaturahim. Facebook maksudnya buku tu ya. So begitu. Dengan alat-alat sekarang subhanallah, hubungi mereka. Hanya untuk mengatakan assalamualaikum. Apa khabar? Sudah cukup itu pun. Hubungan silaturahim ya. Dan banyak cara ini. Yang keempatnya kita balik lagi secara ringkasnya. Yang keempat, mitsaq ini ialah berbuat baik kepada anak-anak yatim. Okay, bagaimana caranya? Dengan menjaga, memelihara mereka. Bukan hanya fizikalnya ya, tapi juga memberi tarbiyah, pendidikan kepada mereka. Mendidik mereka, mengasihi mereka dan menjaga hak-hak mereka. Anak-anak yatim ialah anak-anak yang kehilangan orang yang selama ini menjadi tulang belakangnya. Istilah kita ya, yang menyaranya. Katanya ayahnya meninggal dunia. Itu anak yatim. Yatim dalam bahasa maknanya dhaif, lemah. Lemah physically, lemah mentally, kerana masih budak-budak kan, dan lemah dalam mengurus harta. Kemudian perlu diingat, tidak semua anak yatim itu miskin. Tidak, tak ada hubung kait dengan kemiskinan. Jadi kalau ayahnya meninggal sementara ayahnya orang yang kaya, businessman yang berjaya, maka anak yatim itu bukanlah yatim miskin. Yatim kerana apa? Lemah dari sudut fizikal, kerana masih budak-budak, lemah dari sudut minda, pemikiran, dan lemah dalam mengurus, mentadbir harta yang ditinggalkan oleh ayahnya. Itulah yatim. Kita ni kadang-kadang kalau disebut yatim sinonim dengan miskin, padahal tidak semestinya ya. Baik. Dan nanti anda rujuklah hadis-hadis Rasul tentang keutamaan, kelebihan menjaga anak-anak yatim. Dan yang berikutnya yaitu melakukan ihsan kepada orang-orang miskin. Di mana-mana masyarakat pasti akan ada orang miskin. Bagaimana caranya? Dengan bersedekah, membantu keperluan mereka. Nah, itu di antaranya. Kita bantu orang-orang miskin ini. Dengan ini tentu saja bantuan yang untuk jana ekonomi mereka, mengangkat ekonomi mereka supaya mereka keluar daripada kepompong kemiskinan. Tapi di mana-mana masyarakat memang pasti akan ada orang yang kaya dan ada orang yang miskin. Jadi Allah memerintahkan kepada kita to be kind kepada mereka, kepada orang-orang miskin ya. Dan berikutnya secara ringkasnya yang keenam apa? Wa qulu lin-nasi husna. Ini akhlak supaya bercakap benar. Ini dia bercakap yang benar. Dalam surah 33 surah Al-Ahzab ayat yang ke 70. Ayat ini diadreskan Allah kepada kita dan kepada orang-orang yang beriman. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Apa? Ittaqullah. Berikutnya wa qulu qawlan sadida. Betul tak? Surah 33 ayat 70. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang telah beriman. Allah menyuruh kita sekarang. Setelah seruan Allah mesti ada perintah atau larangan. Apa perintah di sini? Yang pertama, bertakwalah kepada Allah. Perintah yang kedua apa? Bercakap benar. Yaitu waqulu qawlan sadida. Bercakaplah kamu dengan perkataan yang benar. Jangan bohong. Bercakap mesti ada fact, ada datanya, ada faktanya. Orang yang beriman, kalau ia bercakap, pasti percakapannya benar. Kalau ia cakapnya bohong, mungkin dia bukan orang yang beriman. Tapi siapa dia? Munafik. Betul tak? Jangan Rasulullah menyatakan dalam sebuah hadis yang masyhur, tanda-tanda dan ciri-ciri orang munafik itu ada 3. Yang pertama apa? Bila cakap
Boh. Ikan siakap, ikan senoh. Lepas tu apa? Ikan gelama, saya tak tahu apa lah. Gitu lah. Ikan gelama, ikan keli ke saya pun tak tahu. Anak kuliah, jangan bercakap bohong. Karena orang munafik, idza hadatsa kadzaba. Ya, orang mukmin tidak akan bercakap kecuali benar. Nabi SAW menyatakan dalam hadis yang masyhur, dalam hadis 40 Nawawi atau dalam kitab Riyadhus Shalihin dalam bab as-sidq, sesebarang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaknya ia bercakap benar atau diam. Falyaqul khairan aw liyasmut. Tengok, bercakap pun dihubung kaitkan dengan iman kepada Allah dan hari akhirat. Kenapa? Sebab percakapan ini direkod dan ada konsekuensinya nanti di akhirat, either good or bad. Anda lupa ke surah 50 ayat 17-18? Tidak faham pertanyaan saya. Okey. Tengok surah Qaf ayat 17-18. Apa bunyi ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Idh yatalaqqal mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ayat 18. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Allahu akbar. Apa terjemahan makna ayat? Ingatlah ayat 17. Ketika dua orang malaikat selalu merekod apa jua yang dibuat oleh seseorang. Satu duduk sebelah kanan, yang lain duduk sebelah kiri. Tengok ayat 18 apa? Dan tidak satu pun ucapan, perkataan yang keluar dari mulut seseorang, melainkan ia direkod, diawasi oleh kedua malaikat tadi. Oleh itu surah 33 ayat 70 tadi, bercakaplah dengan perkataan yang benar. Allahu akbar. Selama kita muslim, aqil, baligh, dan kita tidak tidur, maka perkataan ini direkod oleh Allah. Sekiranya kita tidak mau perkataan kita direkod oleh Allah, maka mari kita pilih satu di antara tiga keadaan. Kata Nabi SAW, tiga orang ini tidak akan direkod perkataannya. Dan apa juga yang dia buat. Yang pertama ialah anak kecil hingga aqil baligh. Kita macam mana? Belum tak masuk So kita sudah dewasa dan dewasi, kita ni sudah lansia kebanyakan. Okey. Kita sudah 5 series, 6 series. Itu yang pertama. Kedua, kalau tak masuk yang itu, yang tidak akan direkod perkataannya ialah orang yang sedang tidur hingga ia jaga. Jadi kalau anda nak menunjukkan that you are very talkative person, please cakap masa tidur. Malaikat tadi yang ditugaskan Allah tidak akan merekod, tapi member sebelah mungkin dia rekod. Beware, hati-hati. Jangan-jangan your husband and your wife mungkin dia rekod. Allahu akbar. Tapi pada sisi Allah tidak direkod. Cakaplah apapun juga masa tidur, hatta sambil jalan sekalipun. Jalan ke dapur cakap, tak ada. Bahasa kita apa sebutnya? Mengigau. Cakap apapun juga tidak akan direkod oleh malaikat. Jadi kalau nak banyak cakap, sila masa tidur. Okey, coba praktikan ya masa malam ini masa tidur. Yang ketiga yang tidak akan direkod perkataannya iaitu orang gila, hilang akal hingga dia sehat kembali. Jarang ya orang gila diam ya. Jarang ya. Yang namanya orang gila walaupun seorang, dia macam ada member, dia cakap. Kalau dia banyak cakap, orang lain tak kisah.
biarlah, dia orang gila, biar aja. Kalau orang juga banyak cakap, engkau ni macam orang gila lah, begitu pula. Awas, waspada. Sekali lagi, cakap bukan dilarang, diam bukan wajib, tapi biarlah sesuai dengan keadaan. Kalau anda mesti cakap, kemudian anda memilih diam, salah. Anda mesti diam tapi anda cakap, salah juga. Gitu. Jadi sekali lagi, hubungkan perkataan dengan iman dan takwa. Tadi surah 33 ayat 70. Kalau hendak menilai ketakwaan seseorang, antara lain anda perhatikan mulut dia, perkataan yang keluar dari mulutnya. Sama ada dia itu seorang yang bertakwa atau tidak, dapat diukur melalui lidahnya, perkataannya. Orang tua kita ni kalau pasal percakapan dan mulut banyak ungkapan mereka. Sebab mulut santan binasa, sebab mulut badan binasa. Kalau orang tua kita pergi ke sungai naik perahu, telajak perahunya. Perahu bila telajak boleh ghostan ya, ada mesin ke waktu itu saya pun tak tahu. Boleh ditarik balik. Tapi kalau kata cakap terlepas, buruk padanya. Maka jangan cakap sembarangan. Kata orang tua kita apa? Kalau cakap dia belapi. Belapi dengan apa? Maksudnya dengan kapet. Sejarah tak? Belapi maksudnya dengan ilmu. Dengan ilmu. Allah melarang kita bercakap sesuatu yang kita tidak ada pengetahuan tentangnya. Itu surah 17 36 itu. Surah 17 ayat 36. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Surah Al-Isra ayat 36. Jangan kamu cakap jika kamu tidak tahu perkara itu. Jangan kamu buat jika kamu tidak ada ilmu. Jangan kamu ikut seseorang atau melakukan sesuatu jika kamu tidak ada ilmu. Betul ayat itu? Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Oleh itu para salafus saleh mereka lebih banyak diam dari bercakap. Seseorang ditanya, kenapa anda ni kami dapati anda ni banyak diam, jarang bercakap. Apa jawaban seorang alim ni? Saudara, kenapa saya banyak diam? Kalau saya banyak diam, saya tidak pernah menyesal. Tapi kalau cakap, kadang-kadang saya menyesal. Kenapa? Mungkin tersasul. Kadang-kadang kita mungkin menyesal. Itu hati-hati kalau macam. Jangan percakapan asal apa? Bahasa Jakarta, jangan cakap, jangan ngomong asbun. Apa asbun bahasa Jakarta? Asal bunyi. Cakap awalnya asal bunyi aja. Maknanya dia mulut apa, bahasa kita mulut apa? Mulut murai apa? Mulut murai apa? Laser. Mau cakap entah apa. Tak. Apa kata Rasulullah kepada seorang sahabat yang minta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam supaya baginda menunjukkan kepada dia jalan menuju syurga? Apa kata Rasulullah? Kata sana Amr bin As radhiyallahu anhu, kuffa alayka hadza. Nabi menjulurkan lidahnya. Jaga ini, maksudnya lisan. Jaga lisan. Kata para ulama yang lain, Allah memberi kepada kita mata sepasang, ada dua. Telinga pun ada dua, tapi lidah ada satu. Tujuannya apa? Supaya banyak mendengar, melihat dan perhatikan, dan banyak diam. Tapi yang berlaku apa ya? Yang nampak macam mana? Mana yang dua ni? Yang bercabang yang mana? Kadang-kadang barangkali yang satu jadi dua. Telinga pula di bawah sebelah aja. Nah begitu. Demikian juga mata. Jadi mestinya kita banyak diam, banyak berfikir, memperhatikan ayat-ayat Allah, ayat kauniyah, ayat Quraniyah. Fikirkan, dengar nasihat dan pengajaran, banyak diam. Itu kata para ulama seperti itu. Jadi kembali lagi ya. Yang berikutnya apa? Setelah berkata yang benar, yang
Ketujuh apa dia? Yaitu menunaikan salat. Kedelapan, zakat. Salat adalah hubungan seorang hamba dengan Tuhannya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey? Dan dia merupakan jalan menuju salat, kata Nabi SAW, tiang agama. Dan dia jalan menuju ketakwaan. Juga dia merupakan silah antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak lagi kelebihan-kelebihan salat, tentu saya tidak akan detailkan malam ini. Dan yang terakhir yaitu mengeluarkan zakat. Ini tanggung jawab kepada siapa? Kepada manusia. Okay? Jadi salat dan zakat itu 8 poin. Saya ingin menambah, tadi lupa satu poin. Bercakap benar ini, Allah menyatakan tadi waqulu linnasi husna. Allah tidak berfirman bercakaplah kamu kepada sesama kamu, tapi kepada seluruh manusia. Jadi orang Islam, kita diperintah oleh Allah untuk bercakap benar kepada semua orang. Okay? Jangan hanya benar kepada sesama muslimin, pada orang lain pula kita kelentong. Okey? Na'udzubillah min zalik. Jadi balik pada ayat ini, dan apa yang berlaku? Summa tawallaitum. Kemudian kamu apa? Tawallaitum. Berpaling. What does mean berpaling di sini? Yakni mereka tidak memenuhi mitsaq tersebut. Tengok pada muka surat 51 dalam buku kita di atas sekali itu. Mereka tidak mahu melakukan amar ma'ruf nahi munkar, yang membuktikan betapa rendahnya perhatian mereka kepada agama. Orang Yahudi yang masih mau berbuat baik hanya sedikit. Kebanyakan mereka sudah rosak perangai dan akhlak mereka. Itu yang namanya tawallaitum. Maknanya a'radtum. Kamu berpaling, maknanya you disobey. You do not fulfill mitsaq tadi. Mari kita tengok pada diri kita sebagai muslim. Ada tadi kalangan umat Islam punya perangai macam Yahudi. Allah perintah untuk menyembah Allah, malah dia bukan hanya menyembah Allah, tapi mungkin menyembah yang lain selain daripada Allah. Percaya kepada apa? Misalnya bomoh, misalnya lah paranormal, istilah di Indonesia. Mungkin dia mendatangi kubur-kubur tertentu yang dikeramatkan hingga dia berdoa kepada kubur yang sudah mati, orang yang sudah mati. Misalnya percaya kepada bomoh hujan, bomoh segala macam lah, selain daripada bomoh patah lah. Ya, ada juga bomoh patah ya. Tapi yang namanya bomoh yang di dalam hadis Nabi disebut arraf, kahin atau munajjim. Kahin ini bomoh yang mendakwa kononnya ia tahu apa yang akan berlaku in the future. Disebut kahinun. Kaf alif ha nun. Kedua arraf, jenis dukun atau bomoh yang menggunakan alat-alat tertentu atau rajah tertentu, atau mungkin dia memanggil. Siapa yang dipanggil? Mambang ke Bambang yang dipanggil? Mambang hitam, Mambang dan sebagainya. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian yang berikutnya munajjim, yang horoskop nih ya, orang yang menggunakan ilmu apa? Perbintangan. Nujum pak belalang ya disebutnya dalam bahasa kita. Nujum pak belalang ya. Jadi ini ada kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim daripada Imran bin Husain radhiyallahu anhum, sesiapa yang mendatangi kahin atau arraf atau munajjim dan bertanya sesuatu, maka tidak akan diterima dari orang itu salatnya selama berapa hari? 40 hari. Salatnya, salat fardunya tidak diterima oleh Allah, walaupun dia salat zero, no point. Siapa yang mendatangi kahin atau arraf atau munajjim dan bertanyakan sesuatu dan mempercayai jawaban kahin atau arraf atau munajjim, faqad kafara bima ja'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh ia telah mengingkari, kufur pada apa yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It's not a small matter. Ini ada hubungannya dengan akidah. Baik, waspada dan hati-hati
supaya tidak meniru perangai orang-orang Yahudi seperti itu ya. Na'udzubillah min dzalik. Tsumma tawallaitum illa qalila. Ada tak orang Islam tidak salat? Hanya. Yang tidak mengeluarkan zakat? Ada. Yang derhaka kepada ibu dan ayahnya? Oh, di akhir zaman ini dahsyat. Na'udzubillah min dzalik. Yang bercakap bohong. Bercakap apa lagi? Mengarut. Apa lagi istilah bahasa kita? Cakap tidak keruan. Ada tak? Diam aja. Maknanya tak adalah. Ini cakap mencarut. Okay? Na'udzubillah min dzalik. Jadi nyaris karakter buruk Yahudi ada tak pada umat Islam? Nyaris, hampir semuanya sudah ada. Mari kita memohon keampunan kepada Allah. Ini sangat penting memahami apakah ada karakter Yahudi pada diri kita. Masing-masing kita bertanya ya? Jangan sampai tawallaitum illa qalila. Bila Allah menyatakan pengecualian, kecuali sedikit, maknanya tidak semua. Ada sedikit sekali di kalangan orang Yahudi yang tetap beriman kepada Allah dan Rasulnya dan melaksanakan syariatnya. Antaranya Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu dan lain dan kawan-kawannya. Wa antum mu'ridun. Al-i'rad maknanya turn away. Dan astaghfirullahalazim, nyaris hampir kebanyakan umat Islam pun hari ini seperti itu. Padahal Allah sudah bagi warning dalam surah 20 ayat 124. Surah 20 ayat 124. Anda boleh membaca dari ayat 123-nya ya. Perintah untuk berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah, apa yang Allah turunkan. Tapi tengok ayat yang 124. Kebanyakan orang kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah telah mengingkarinya. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalika al-yawma tunsa. Kita mohon kepada Allah semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan sikap kita yang mengabaikan mitsaq ini, dan Allah mentaufikkan kita hingga kita akan dapat memenuhi mitsaq, mentaati Allah Subhanahu wa taala, menjalankan perintahnya dan meninggalkan larangannya, serta Allah mentaufikkan kita agar kita sentiasa mengikuti dan meneladani Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta agar kita mempunyai akhlak yang mulia sebagai seorang muslim. Hadirin hadirat, itu sajalah yang boleh kita kongsi untuk malam ini. Semoga ada manfaatnya. Wallahu a'lam. Minta maaf masanya sudah lebih ini ya, 1 jam lebih ya. Wallahu a'lam. Itu saja. Ada soalan? Tak ada ya. Soalan ini macam mana Tuan Haji? Perlu dijawab kan? Secara ringkas saja ya. Ada pertanyaan yang ada hubung kait dengan loan interest lah ya. Yang pertama, saya merujuk pada salah satu di antara hadis Rasulullah yang ada hubung kait dengan keadaan akhir zaman. Nanti Anda beli buku yang judulnya 40 hadis peristiwa akhir zaman. Rasanya sudah beli dahulu. Salah satu hadisnya Nabi menyatakan akan tiba dan datang satu masa pada umat ini, mereka semuanya terbabit dengan riba, dan yang paling ringan terbabit dengan debu-debu riba. Itu kata kiasan. Apa yang dinyatakan Rasulullah SAW menjadi realiti kita hari ini. Sistem ekonomi worldwide hari ini asasnya adalah riba, karena di sumber itu daripada Yahudi. Secara teorinya dan syar'i kita semua tahu, dalam Al-Baqarah 275 hinggalah ayat yang ke-280 jelas Allah sudah mengharamkan riba. Sebagai seorang mukmin, yang pertama kita mesti mengiktikadkan bahawa riba itu hukumnya haram. Itu i'tiqad. Kedua, dalam konteks aplikasi
realiti yang ada, sistem ekonomi hari ini dikawal hampir sepenuhnya oleh orang Yahudi, yang tentu asasnya ribawiyah. Kemudian menurut pandangan saya, sistem ekonomi bukan kewajiban individu, bukan individually, bukan fardhu ain, tapi secara kolektif. Artinya mesti ada keinginan pada setiap individu muslim dalam masyarakatnya untuk melaksanakan, menerapkan ekonomi Islam. Itu secara teori, tapi realitinya masih jauh kan. Jadi ketika sekarang kita dalam keadaan seperti ini, usahakanlah minimizekan keterlibatan kita dengan riba. Dan kalau sudah ada alternatif, walaupun mungkin the alternatif belum 100% Islamik, maka kita hendaknya we support dan alihkan kepada alternatif yang ada. Mudah-mudahan di situ kita ada azam untuk lari daripada sistem riba. Baik. Jadi kita sekarang dalam hidup ini nyaris tidak dapat lari daripada sistem itu. Tapi jangan sekali-kali, na'udzubillah, mengatakan ini darurat. Sampai bila kita beralasan dengan darurat? Kita mesti berusaha. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah, ekonomi Madinah fully controlled by Yahudi, dan sistemnya apa? Riba. Demikian juga di Makkah, para musyrikin waktu itu. Disebut oleh Allah tadi dalam Al-Baqarah 275 dan seterusnya. Baginda sallallahu alaihi wasallam 10 tahun menjadi pemerintah di Madinah, ekonomi Yahudi kolaps. 10 tahun kolaps. Dan baginda dapat mengenyahkan, menghancurkan ekonomi, melemahkan ekonomi Yahudi tidak melalui seminar. Anda pernah dengar tak Rasulullah mengadakan seminar ekonomi Islam? Pernah dengar tak? Atau ada bengkel, ada tak? Kita hanya baru pandai berseminar, tapi aplikasinya masih jauh. Jadi ada mesti keinginan azam dari setiap mukmin untuk keluar dari itu belenggu. Mesti umat Islam berusaha jihad dalam ekonomi. Harus ada di antara anda yang diberi oleh Allah kemampuan itu. Mesti anda berusaha. Mudah-mudahan Allah memberikan jalan keluar dari situ. Dan kita yang lain, we should support. Katalah ketika Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu mula berniaga di Madinah, seluruh para sahabat hanya membeli barangan keperluan mereka daripada Abdurrahman bin Auf, unless kalau tidak ada, baru dia membeli daripada Yahudi. Akhirnya ekonomi atau perniagaan Abdurrahman bin Auf makin maju. Sebab yang paling penting kan customer kan. Ada apa? Power tu, kekuatan dari customer. Akhirnya sedikit-sedikit, kalau orang Yahudi katalah jual susu, customer kebanyakannya muslimin datang ke orang Islam, bagaimana susu Yahudi itu? Akan laku tak? Tidak laku. Dan umat Islam, kita punya kekuatan manusia yang ramai, berapa bilion umat Islam, namun kita belum mampu memenuhi keperluan kita hingga kita bergantung pada orang lain. Minta maaf saya, kalaulah ada satu bangsa di Malaysia ni dia cuti hari raya dia orang, cuti 5 hari, kebetulan bertembung dengan raya yang lain, kongsi raya, apa yang akan anda buat? Wah, ini mereka cuti 5 hari ini seminggu, what should we do? Maka anda pun segera membeli, menyediakan stok, kerana nanti semua orang cuti. Saya melihat betapa lemahnya kita, sangat bergantung pada orang lain. Cobalah kita fikirkan kepada anda yang dianugerahkan oleh Allah kepakaran dalam finance dan ekonomi, please come forward, okay? Tanpa seminar tapi diaplikasikan. Kita nak beli ayam sekarang, bukan kita yang kawal. Jangankan ayam, tolong ayam pun orang lain yang buat. Subhanallah. Ikan dan sebagainya, mereka tidak tahu halal haram kan? Belum tentu disembelih mengikut sembelihan
syar'i. Belum tentu kan? Kita mesti cuba berfikir, ya Allah, kita masih lemah ya. Jadi sekali lagi, sekiranya kita masih dalam keadaan seperti ini, dan kita i'tiqadkan bahawa riba tetap haram, dan berusaha untuk keluar dari situ serta berdoa kepada Allah agar dapat keluar daripada cengkraman riba itu. Dan masing-masing harus ada keinginan dan bersatu umat untuk menerapkan dan melaksanakan ekonomi yang tidak ada riba. Saya tahu ini memakan masa, baginda 10 tahun, kita mungkin boleh jadi more than it. Dan minta maaf, kesadaran yang adanya ekonomi riba, ada ekonomi Islam, atau kesadaran tidak mau terlibat, terbabit dengan riba, ini kan baru aja. Betul kan? Dulu kita tak pernah kisah, tak tahu pun ada riba kan, tak ambil kisah. Tapi hari ini alhamdulillah sudah ada perubahan, concern dengan sesuatu yang haram. Nah, mudah-mudahan sekali lagi dengan upaya dan sambil berdoa serta ada keinginan pada setiap mukmin, biiznillah akan ada jalan keluar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Insyaallah taala. Terima kasih. Qul qouli hadza wa astaghfirullah subhanaka allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.